Киләһе хат юлдары Мораҡ ауылында йәшәүсе Ғәлиә Әхәт ҡыҙы Әлимғужинаға бағышлана. Бөгөн беҙҙең әсәйебеҙ үҙенең күркәм юбилейын ҡаршылай, тип яҙа уның яҡындары. Ғәлиә Әхәт ҡыҙы бар ғүмерен уҡытыусы һөнәренә бағышлай. Сөнки был изге эште бәләкәйҙән яҡын күрә. Атайыбыҙ Кәрим Исмәғил улы менән ике балаға ғүмер бирәләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, атайыбыҙ был донъянан иртә китә. Бөгөнгө көндә иһә әсәйебеҙ Мораҡ ауылында Әғләм ағай менән гөрләтеп донъя көтәләр. Әйтергә кәрәк, оло йәшкә аяҡ баҫыуға ҡарамаҫтан, әсәйебеҙ һәр ваҡыт дәртле, мөләйем, алсаҡ күңелле булып ҡала. Буш ваҡыттарында әсәйебеҙ шиғырҙар, хикәйәләр, мәҡәлдәр яҙа. Был шөғөлө емештәре район, республика матбуғаты биттәрендә йыш баҫылып тора. Әсәй, киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлыҡ-һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Һин булғанға донъябыҙ йәмле, йәнле, һинең фатихаң менән аҙымдарыбыҙ ышаныслы, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, әсәй. Юбилейың, әсәй, гөрләп үтһен, шатлыҡ менән тулһын күңелең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ, һин йәмләйһең, әсәй, өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш эйәбеҙ, һис бирешмәй йәшә мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы балаларың булһын йәнәшә. Иң изге теләктәр менән туғандарың, яҡындарың исеменән улың Ринат, ҡыҙың Лилиә, киленең Шәйрә, ейәнең Зөлхизә. Ғүмерҙәрҙе айҙар, йылдар һанай, һанай уны сәғәт, минуттар. Ғүмерҙән дә оҙон ниҙәр бар һуң? Ғүмерҙән дә ҡыҫҡа ниҙәр бар? Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ай белмәйбеҙ уның ҡәҙерҙәрен, йүгереп кенә үтеп китә ул. Йөҙөбөҙгә йыйырсыҡтар һала, сәсебеҙгә салдар кәртә ул. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Көйләрҙең дә моңо бөтөп бара, төҫләрҙең дә төҫө юғала. Ниҙәр булды икән был ғүмергә, ниҙәр булды икән донъяға? Йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенләрҙәй кәрәк йәшләргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә.